Dahulu di Samarinda itu ada seorang alim, almarhum Kiai Haji Tajuddin Nur. Sidin itu urang Langadai sini. Kotabaru, urang Kotabaru. Nah, cuma bediam di Samarinda. Beliau sering mengulang-ulang, para ulama-ulama kita menjelaskan, kalau pian melihat semua kelebihan dan karomah-karomah para wali yang diceritakan hari ini sampai kapanpun, habib siapapun itu, guru siapapun itu, kiai siapapun itu, ujar sidin, semua itu adalah cerminan dari kebesaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau pian melihat bulan itu terangnya malam ini, maka pian mesti mengerti bahwa hakikatnya bulan itu kada bercahaya, tetapi memantulkan cahaya matahari. Siapa matahari itu? Sayyidina Muhammad. Saking bersihnya diri ulama-ulama kita itu, sehingga mereka mampu memancarkan cahaya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita kada heran, bahkan dikatakan, jangankan karomah wali, mukjizat para anbiya sebelum Nabi Muhammad, maka mereka ini termasuk yang wa kulluhum min Rasulillah multamisun. Termasuk mereka. Mereka ini ketika memiliki mukjizat, maka mukjizat semua nabi itu adalah satu bagian dari mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kanatil akhiratu hammah." Barang siapa yang ambisinya, yang di dalam kepalanya cuma memikirkan urusan akhirat aja. Ada orang-orang begini, pian. Orang-orang yang mereka ini tubuhnya berada di dunia tetapi otaknya memikirkan akhirat. Ujar Nabi, "Ja'alallahu ghinahu fi qalbih," maka Allah akan meletakkan kekayaan di dalam hati mereka. Urang makan mandai kah? Makan iwak, iwak apa? Iwak wadi kah? Iwak besamu kah? Bilanya makannya kanyang, bilanya sudah kanyang, apa aja diandak di hadapannya kada bakal beselera lagi. Kenapa? Karena Allah sudah meletakkan kekanyangan tuh di dirinya. Sedangkan nang ini nih wasilah-wasilah untuk mencapai kanyang tadi. Kaya itu jua, Pak ai, ketika Allah meletakkan kekayaan di hati seseorang, kaya apa aja urang berabut dunia, sidin kada tegiur. Karena Allah meletakkan kekayaan di hati mereka, dan kekayaan mereka itu bukan dunia. Laisal ghina bi katsratil arad, jar Nabi, bukan kekayaan itu dengan banyaknya harta. Nah, ini mereka nih, hakikat orang-orang nang sugih nih mereka. Kenapa? Wa huwal ghaniyyu billah. Mereka ini adalah orang-orang nang sugih dengan Allah. Mereka cukup dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Al-Habib Umar dulu, ketika pertama kali beliau merintis Darul Mustafa itu, zaman angkatan almarhum Habib Mundir bin Fuad Al-Musawa, zaman Habib Jindan, zaman generasi-generasi awal. Ketika Al-Habib Mundir beliau sedang sakit di pembaringan, beliau menceritakan tentang Sayyidina Al-Habib Umar. Ketika beliau berbaring, beliau ceritakan, kami, jar sidin, pernah di satu hari di musim dingin, tiba-tiba ketika itu datang utusan Habib menjulungi selimut. Sampai Habib datang, ujar sidin, cukup kah selimut? Nang ngaran santri jujur ai bepander, balum, Bib ai. Karena jar Habib Mundir, kami bepandir balum, kami handak tu seikung urang seikung selimut. Akhirnya datangan ja setelah itu ada selimut halus. Isuknya datang salah satu pengurus. Datang dalam tanda kutip bemamai lawan buhannya. Ujar sidin, "Kenapa," jar sidin, "buhan ikam kada beingat minta selimut? Habib," jar sidin, "di rumah sekeluargaan sebuting selimut aja guring. Gara-gara meminjami buhan ikam." Coba lihat mereka. Tapi itu jangan pian pikir itu pian, kalau kita melihat kasihan, tapi itulah mereka. Karena Nabi katakan, "Khairukum anfa'ukum linnas." Orang yang paling baik di antara kamu adalah orang yang paling bermanfaat untuk orang lain. Yang kedua, ujar Nabi, "Wa jama'a lahu syamlahu." Yang kedua, Allah akan memudahkan semua urusan mereka. Nah, urusan mereka mudah aja. Yang ketiga, "Wa atathud dunya wa hiya raghimah." Dan dunia itu akan datang kepada mereka berserah diri. Tergantung mereka aja lagi kayak apa menyikapi. Tapi dunia itu akan datang kepada mereka berserah diri. Di Malaysia ada Habib Ali bin Ja'far. Al Habib Ali bin Ja'far Al Idrus Batu Pahat. Habib Ali bin Ja'far, Al Habib Ja'far Al Idrus, Habib Ja'far Al Idrus itu dikisahkan oleh Al Habib Abu Bakar Masyhur Al Adni. Ujar sidin, Habib Ja'far Al Idrus ini adalah urang nang apabila datang hal sidin dan sidin berzikir, maka panas zikir itu biar pian tutup pakai selimut, di belakang selimut tu terasa panas. Itu Habib Ja'far Al Idrus. Bekubur sekubah dengan Habib Abdullah Al Idrus. Nah, Dengan pertama kali, yang pertama begelar Al-Aidrus, Al-Habib Abdullah Al-Aidrus di Tarim. Sekubah di situ abahnya Habib Ali Batu Pahat bekubur di sana. Habib Ali Batu Pahat itu sampai meninggal, sidin kada bisi rumah. Habib Ali itu sampai meninggal, rumah sidin itu menyewa, itu dinding rumah sidin, pian pukul aja mungkin dinding itu jebol. Rumah kayu. Tetapi Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki ketika datang ke situ menangis behimat di rumah itu. Para pejabat-pejabat di Malaysia tuh bila datang ke wadah Habib Ali bin Ja'far, itu kada sedikit membawa duit. Karena mereka yakin doa Habib ini kabul. Dasar kabul. Doa mereka ini asra'u minal barqi, lebih cepat daripada kilat. Bila minta kepada Allah, Allah kabulkan permintaan mereka. Karena orang dekat lawan Nabi, bayangkan, kayak apa? Apalagi cucu Nabi, jangan ragu meminta doa kepada keluarga Nabi. Nah, ini Habib Ali Al-Aidrus berdoa, kayak apa lagi paraknya ini cucu Nabi, di dalam dirinya mengalir darah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini pian hati-hati dengan keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muntung jangan umpat campur dengan apa yang terjadi di kalangan keluarga Nabi. Kita beisi keluarga. Kita kada handak sesuatu yang terjadi di keluarga kita itu dikuya-kuya orang, kita kada mau kalau nang kaya itu keluarga Nabi, jaga kehormatan keluarga Nabi. Dan Allah akan mintai pertanggungjawaban kepada kita kaya apa sikap kita kepada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya apa kita bersalawat kepada Nabi, dalam salawat kita disuruh bersalawat kepada keluarga Nabi. Jadi singkatnya, Al Habib Ali bin Ja'far ketika dibari duit miliaran, ada kawan ulun bahari di pondok, urang Malaysia, namanya Syekh Harun. Urang Malaysia, inya asalnya urang Yaman, ya, di Malaysia. Inya bakisah, bilanya dibari kepada Habib Ali tu duit miliaran di pagi hari datang pajabat, kada sampai janya magrib duit tu habis sudah dibagi. Dunia tu datang tunduk kepada mereka, tu datang dunia ke wadah mereka, tapi kaya apa mereka menyikapi dunia tadi? Karena dunia itu di dalam pandangan mereka bukan tujuan. Bila urang, jar Nabi, otaknya tu dunia aja lah, perhatikan baik-baik, ja'alallahu faqrahu baina ainaih, Allah akan meletakkan kemiskinan tu di hadapan matanya. Fahris 'alal ilmi alladzi kallaftuhu, jar Imam Sya'rani. Wala tattakhidh ghairal ilahi badila. Cari ilmu tu sebanyak-banyak sampai kita dekat dengan Allah. Dan jangan menukar ilmu tu dengan apapun. Kada pantas ilmu tu dihurupkan dengan apapun. Duit datang miliaran, datang pagi sebelum magrib habis sudah dibagi Habib Ali Al-Aidrus. Kaya itu dunia rupanya dalam pandangan sidin. Tapi dunianya beserah, tapi sidin ja nang anu. Tapi magin kaya itu kalau pang susah melarat, kada, isuk datang pulang urang, isuk kaya itu urang membagi, kaya itu pulang harta tu habis. Sama kalau kaya Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah, beliau apabila dibari urang harta, belum sampai ke isuk harta tu habis dibagi sidin di hari itu. Man kanatid dunya hammah. Barang siapa yang sekarang di otaknya dunia aja. Inya di tempat yang baik, tetapi otak dan tujuan tu selalu dunia. Ada urang mikirakan akhiratnya, mikirakan dunia. Terbalik. Di masjid mikirakan dunia. Di mana dunia? Ada urang di pasar memikirakan masjid. Ini di masjid mikirakan dunia. Dunia dipikirakan sampai akhirat tu jadikan jembatan. Padahal akhirat itu tujuan, kan? Itu membedakan mana tujuan, mana wasilah. Berdoa, "Ya Allah, mudah-mudahan dengan ina, mudahan toko ulun payu," segala macam. Kita terbalik, padahal sebenarnya tujuan kita membuka toko supaya kita mudah beribadat. Bukan kita berdoa tujuan supaya baanu tambah nyaman. Bukan, ini wasilah kita dunia ini untuk mencapai tujuan. Ini ibadat tuh ya, berdoa tuh waktu tuh pian berada dalam ibadat. Itu ainul ibadat tuh, mukhul ibadat doa itu. Jangan doanya setumat supaya nyaman hidup. Ketika pian berdoa tuh rasakan ini tujuan hidup pian sebujurnya itu waktu berdoa. Urang nang urusannya urusan dunia aja, di mana pun Allah maandak, berapapun kekayaannya, perasaannya kurang aja terus hidup. Bukan inya kada sugih, tetapi Allah meletakkan kemiskinan tuh di hadapan mata. Itu hakikat miskin tuh itu sebujurnya. Di hadapan muhanya tuh kemiskinan diandak Tuhan. Kada bakal puas hidupnya. Satu lah, satu. Yang kedua, wa farraqa alaihi syamlah, dan Allah akan hancurkan semua rencananya. Susun rencana sebaik-baiknya, ujung-ujungnya dihambur Tuhan rencananya itu. Anta turid wa ana urid, wallahu yaf'alu ma yurid. Kamu mau begini, aku mau begitu, tapi akhirnya Allah yang akan melakukan apa yang Dia mau. Kita manusia ini kalau berencana aja kada kawa, Allah jua. Mun kita handak berniat macam-macam kepada umat Nabi, jangan salahkan bila kehancuran itu datangnya ke kita seorang. Walam ya'tihi minad dunya illa ma qaddara lahu, dan ujung-ujungnya rezeki nang bakal sampai itu dasar sesuai takdir jua, kada kawa diapa-apai. Pian lah, maaf, misalnya pian jadi hakim, pian jangan mau menerima suap orang. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Pian jadi hakim menerima sogok. Lalu pian tahu duit 100 juta ini duit sogokan, haram kalo hukumnya. Pian tolak ini. يا قلبي ثق بالله فهو المعطي المانع. يا قلبي ثق بالله, wahai hati, berpegang teguhlah hanya kepada Allah. Dialah Allah المعطي المانع. Kalau pian yakin, ah, aku tolak duit ni haram, Allah melarang aku mengambil yang haram. الذي لغيرك لا يصل إليك والذي قسم لك حاصل لديك. Gitu kok. Apa yang Allah tetapkan bagi orang lain sampai kiamat kada bakal sampai ke pian. Tapi apa yang Allah akan berikan untuk pian kada bakal teka rumah urang. Itu harus yakin. Apabila urusan dosa itu berkaitan lawan makhluk, duit orang kita ambil, hak orang kita rampas, orang kita zalimi, hati-hati. Allah kada akan selesaikan urusan kita sebelum kita selesaikan urusan lawan makhluk tadi. Dan jangan main-main, ini tabiat namanya, urusan lawan makhluk nang kada akan selesai sebelum kita selesaikan dengan makhluk itu. Nah, ini tiga hal yang apabila kita lakukan, kita memikirkan urusan akhirat seperti ulama-ulama yang telah diceritakan di hadapan kita, maka Allah akan mudahkan urusan kita. Tapi awaslah bila dunia nang jadi otak kita, padahal tujuan kita diciptakan bukan untuk itu, maka urusan kita bakal berantakan. Jadi mun kaitu magun jua, baik kejar aja akhirat. Ulun mohon maaf, jangan sampai umur maulah kita supan. Hai orang-orang beriman, janganlah harta kamu, pangkat kamu, kekayaan kamu, dan keluarga kamu melalaikan kamu dari mengingat Allah. Jangan. Kenapa? Karena apabila harta, kekayaan kita, dan anak cucu kita semua melalaikan kita dari Allah, maka mereka itulah, ujar Allah, orang-orang yang rugi. Janganlah kita malu bagus, tapi malu nuntut ilmu itu kada bagus. Kada bagus. Ujar Syekh Saman, suhbatu ahli tariq bitakhalluq bi akhlaqi ulaikal fariq. Ujar sidin, cara kita hendak berkumpul bersama dengan para arifin, dengan para ulama itu adalah dengan berakhlak seperti akhlak mereka. Karena ujar Imam Kusyairi, wal muradu bil mahabbati muwafaqatul mahbub. Yang dimaksud dengan cinta kepada para ulama adalah mengikuti mereka. Bukan cinta sekadar mengaku, kada, cinta ikuti mereka. Jadi tolong lelakian nang hadir semua, satu tujuan sampaikan, Nabi berpesan untuk dalam kehidupan kita bujur-bujur mengutamakan kehidupan akhirat dibanding dunia. Ketika pian sehebat apapun dan pian rendahkan guru, hati-hati. Ini jar abah guru, uququl ustad la taubatalah. Sudah durhaka lawan guru itu kada ada ampun sama sekali, pian. Kada ada ampun sama sekali. Ujar ulama, setinggi apapun makam seorang murid, ada satu makam yang dia tidak mampu lampaui gurunya, itu maqamul ittila', yaitu makam seorang guru mampu mengetahui ruhaniyah murid. Itu nang kada kawa diapa-apai. Makanya jangan main-main kita dalam perguruan. Apapun, bagaimanapun, siapapun kita, hati-hati pian. Jadi mulai guru ngaji bahkan, ini urang terbaik, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah. Jadi jangan remehkan, jangan sepelekan. Kalau perlu pian perhatikan guru-guru kita tuh. Perhatikan guru-guru yang mengajar kita tuh, apa yang kita berikan untuk mereka. Almarhum Abah Guru Sekumpul sampai hari ini disebut-sebut urang nang haul keberapa? Makin tahun makin banyak urang datang. Sidin itu ketika guru-guru sidin meninggal, jangan peguruan, anak bini peguruan sidin perhatikan. Ulun dikisahkan keluarga almarhum Guru Husin Qadri di Martapura. Ketika almarhum Guru Husin meninggal, beberapa waktu setelah meninggal Guru Husin, utusan guru datang meantarakan kardus ke rumah Guru Husin. Ternyata sekardusan tu pian isinya hibak lawan duit. Coba lihat guru, guru sudah kadada lagi, tapi janda dan yatim paguruan sidin perhatikan. Nah, jadi tolong inilah, jadi biar kada banyak. Satu, yang pertama, bujur-bujur kita jadikan akhirat sebagai tujuan kita. Boleh pian sugih, sekali lagi ulun ulang, bukan tidak boleh sugih, bukan tidak boleh jadi pejabat, tapi jadikan itu semua jembatan untuk mendapatkan keridhaan Allah. Jadikan jembatan. Yang kedua, perhatikan nasihat guru bujur-bujur dan jangan sekali-sekali kita durhaka lawan perguruan. Berat sekali lagi durhaka lawan guru ini berat, kadada ampun sama sekali. Yang terakhir, yang ketiga, jangan pernah malu di dalam kebaikan, karena sesungguhnya malu dalam kebaikan itu menunjukkan kita terhalang dari kebaikan itu. Ini cukup bagi semuanya, khusus bagi bebinian pulang. Jadi bebinian, bebinian buai kada usah tapi pian pikirakan gin nang tadi. Ayo kada usah tapi dipikirakan nang tadi bebinian. Ulun minta pian sebuting aja gin. Bebinian nang hadir malam ini semuanya, termasuk bini ulun. Semuanya. Sebuting aja tujuan pian hidup, sebuting aja. Nabi bersabda, "Ayyuma imra'atin matat wa zaujuha anha radin dakhalatil jannah." Perempuan manapun, apabila istri itu mati dalam keadaan suaminya ridho, suaminya ridho kepada istri, maka istri itu masuk surga. Di dalam riwayat lain, masuk surga lewat pintu manapun dia mau. Ini kami lalakian nih nah, Bu, lalakian. Bila handak masuk surga, pintunya masing-masing. Jadi lalakian handak masuk pintu jihad, harus bejihad. Handak masuk pintu tahajud, tahajud. Tapi bebinian, meskipun kada pernah tahajud, kada tahajud, Pak ai, bebinian, kada beduha, kada melakukan, bukan meremehkan yang sunnah lah, tapi mereka terlalu sibuk kada mengerjakan yang sunnah. Tapi sebuting aja, lawan laki baik, lawan laki bakti, hidupnya menyenangkan hati laki, mati pian, pilih pintu mana pian handak masuk. Pokoknya tugas pian sih sebuting, pokoknya tugas pian satu, begitu bulik, gembirakan hati laki, itu aja tujuan pian hidup. Caranya terserah pian. Kawinakan pulang kah misalnya. Misalnya kaitu, misal. Misalnya. Jangan nang tabalik-balik. Ulun rancak sampaikan ini, handak di mana kah, di Samarinda kah, di Kota Bangun kah, di Sangkulirang, di Balikpapan, di Banjar. Pokoknya bila ulun bicara ada tatamu bebinian, pasti ulun sampaikan. Karena kenapa ulun sampaikan ni, bebinian zaman ni banyak tabalik-balik, Guru Hadrawi. Pian itu ditukarkan laki baju bagus, ditukarkan laki pupur, ditukarakan laki gincu, supaya pian bedandan di hadapan laki pian, bukan di hadapan urang. Di hadapan laki saurang kita bedandan supaya bagus. Nah, di hadapan urang cantik banar, sudah di hadapan laki di rumah, ya Allah. Nah, ini tolong ibu-ibu lah, jangan sampai kita kaya itu. Tapi ibu-ibu di sini kadada lah. Nang di sana. Nah, cuma nang di sana tuh sudah pindahan ke sini. Mudah-mudahan segala hajat kita dunia akhirat dikabulkan Allah. Dan doakan jua abah ulun nih, abah ulun doakan sidin mudahan sehat panjang umur. Lah doakan sidin. Begitu jua mama ulun, doakan sidin barataan mudahan sehat panjang umur. Mudah-mudahan sidin semua diberikan kesehatan, keafiatan, dikabulkan hajat sidin oleh Allah.